السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Jamaah yang insyaallah, jamaah masjid yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Pada malam hari ini kita dipertemukan kembali berada di tengah-tengah kenikmatan yang luar biasa. Ada banyak nikmat Allah, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," kata Allah. Jika kita ini ingin mencoba menghitung-hitung nikmat Allah, "la tuhsuha," kata Allah. Kalian tidak akan pernah mampu menghitung nikmat yang Saya berikan kepada kalian. Ukuran tidak mampu menghitung itu maksudnya adalah jika dibandingkan dengan pemberian manusia kepada manusia. Dibandingkan dengan pemberian Allah kepada manusia sebagai makhluk ciptaannya. Jadi setelah kita diciptakan oleh Allah, tena napa'jari bawangki Karaeng Allata'ala, tapi kemudian diberikan kenikmatan. Kita diciptakan oleh Allah, kenikmatan yang pertama adalah fi ahsani taqwim. Jadi sebaik-baiknya bentuk. Inilah bentuk paling sempurna dari semua makhluk Allah yang Allah ciptakan di atas muka bumi ini. Kalau kita coba membandingkan penciptaan makhluk yang diciptakan oleh Allah, selain manusia itu ada namanya jin, bangsa jin. Nah, bangsa jin itu di dalam surah Al-Jin banyak dijelaskan itu bagaimana bentuknya. Bahkan dalam beberapa hadis, Rasulullah mengatakan, ya, kadang jin itu bisa berbentuk seperti hewan. Ya, bisa berbentuk seperti hewan. Kalau dalam beberapa buku yang dijelaskan, kalau bentuk jin itu yang paling banyak kita dapatkan adalah la'bi tolinna. Ya, la'bi tolinna. Jadi punna biasa kicini'-cini' riolo pelleng karatong la'bu tolinna, cidu'. Nah. Ya, ciduki nai', la'bu tolinna, nia' ingkonna. Nah, itu bayangkan. Bagaimana kira-kira modelnya? Kemudian kita ini manusia tidak bisa melihat jin. Tetapi jin bisa melihat kita. Itu bangsa jin. Ya, bahkan ini saya ceritakan ke bapak-bapak, ibu-ibu sekalian jamaah, ini kisah nyata. Dan saya ketemu langsung orangnya. Tu bajeng tonji, tunrinni tu bajeng, ya, tae tu tangke bajeng. Tu kammanya mae ri Tanitea. Ya, seorang PNS, jadi siang-siang itu pergi belanja, nilappuri motor, kena kepalanya, sehingga dia koma. Ya, jadi dia sendiri yang ceritakan ini dan dia sampaikan, "Saya tidak berbohong." Bahkan nakana, "Kalau mauki bawakangi di bahan ceramata, sampaikan." Dan memang ada semua di dalam Al-Quran dan hadis-hadis yang disampaikan oleh Nabi terkait bangsa jin. Jadi setelah ditabrak, tena nasadar, dia koma kurang lebih 50 hari. Pintallumi niumumkan ri masigika, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Berarti tena namate-mate nasaba' accaritai. Ya. Nah, di dalam komanya itu, Pak, di dalam komanya itu, Ibu, wattunna tena nasadar, itu berapa kali dia dibawa. Pertama, dibawa ke tempat sebuah bangunan yang warnanya putih semuanya. Orang-orang yang ada di dalamnya semua memakai baju warna putih. Harum sekali tempatnya. Tapi dia tidak sempat masuk, hanya dikasih lihat saja dari luar. Kemudian di situ ada sungai, ada pohon-pohon, bangunannya putih semuanya, di dalamnya banyak orang yang berpakaian putih. Tidak lama kemudian dia dikembalikan, ya, kamangkana nipoterangi injo antama' ri kalenna. Setelah dia kembali, dia merasa, dia dipanggil lagi. Jadi dia berpisah lagi ini. Dia ndak tahu apa saya mimpi, yang jelas saya koma, apa ruh saya yang keluar, saya dibawa lagi yang kedua itu ke tempat yang sanging pepe' bonena, le'leng tanja'na, ia kabusu' ilalang sanging tau kodi tanja'na, ianjo tu jagaya sanging baju le'leng sanna' botto'na. Nah, itu diantar. Dan dia waktu melihat itu dari jauh, ero' mantongi langsung motere', angkana, "Ih, teki pamantangi anrinni." Kira-kira kalau kita yang seperti itu dan dikasih tinggal maki, bagaimana kira-kira? Ya. Akhirnya dia dipulangkan lagi. Nah, dipulangkan lagi, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Nah, ada satu pengakuannya yang disampaikan, "Di saat saya koma, nia' aseng minjo battu injo, ya semua ya, yang anu tanacinika mata, anu tanacinika matanta, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah." Jadi dia datang menggoda, datang ini, kadang-kadang ada juga datang yang pakai baju putih semuanya, wangi, ya wangi, ya harum. Nia' tong battu injo le'lenga, nia' tong injo battua la'bua tolinna, ejaya matanna, niaka ingkonna, itulah bangsa jin. Dan di saat manusia dalam keadaan seperti itu, kata Rasulullah, inimi kesempatan terakhirnya jin untuk menggoda manusia pada saat sakaratul maut tidak mengucapkan la ilaha illallah. Nah, bayangkan, Pak. Anjo jin kapereka. Ya, jin kafir itu ada pimpinannya bernama Iblis. Anak buahnya bernama Syaitan. Nah, itu. Ada juga jin Islam, takut sama Allah, melaksanakan perintah Allah, percaya kepada Nabi, Pak. Itu jin, bangsa jin. Jin yang tidak percaya kepada Nabi, jin yang, ya, yang dikeluarkan dari surga waktu itu, itulah pemimpinnya bernama Iblis yang berjanji kepada Allah, "Biarkan saya menggoda anak cucu Adam ini sampai hari kiamat." Supaya apa? Supaya di dalam neraka bukan hanya bangsa jin saja isinya, tetapi ada juga manusia isinya. Nah, kita kembali ke ibu ini, ke ibu-ibu ini yang koma. Pintallumi beng diumumkan ammoterang, tapi belum ajalnya, Pak. Ini Allah membuktikan ilalang ri kananna, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Kalau memang belum ajalnya, ya, kalau memang sudah ajalnya, tidak bisa dikasih lambat, bilang. Te koronganne ka kompa inji taua. A'jaga inji kompa, te korong mate. Ndak bisa, Pak. Atau wala yastakhirun, wala yastaqdimun. Ya, tidak bisa juga dibilang kasih cepatki, kasih cepatki. Nah, inilah yang dirasakan oleh ibu ini. Ya. Akhirnya sadar di hari ke-50 sekian dengan fenomena yang dia lihat itu, menurut dia, napauanga anjo Pak Ibu, kayakna memang nipakacinikanga anjo suruga, nipakacinikanga naraka, nipakacinikanga anjo sumpaeng, ya, jin-jin, termasuk malaikat-malaikat. Nah, ada satu pesannya dia, di saat saya sakaratul maut, punna naputara'mo anjo anakku ri HP-na murattal Al-Quran, wah, ini dingingi ulunna nakasia', dingingi barambanna nakasia', baji' pakkasia'na. Bayangkan. Ini juga berlaku sama nia' riolo purinangku, kamoterang minne kodong. Dia kena penyakit komplikasi. Waktu dia koma kurang lebih, ya, koma kurang lebih 3 minggu, ya, punna niaka battu antoa-toaki nakungaji-ngaji, apa nakana, "Kamma tong injo kapasa' Deng Ngaji," almarhum inne attunna sadara' ammotere', "Kamma tong injo kapasa' Deng Ngaji, nibasai ri je'ne', ri je'ne' es, nampa niboli' anjo ri ulungku, dinging mantongi kukasia'. Punna niakki angngaji, niakki bainengku ngaji, ana'-anakku ngaji." Itu pada saat sakaratul maut, pada saat koma. Ya. Jadi, anjo kuranga teai baca-baca bawang, tapi menjadi pa'balle. Kembali ke ibu ini, akhirnya sadar. Sadarki motere', Pak, Ibu. Ammilla' matanna, kemudian dirawat kurang lebih 1 bulan, nasaba' ya lokoki, ada yang patah. Kemudian sudah itu, kemudian pemulihan. Nah, waktu dia sudah keluar dari rumah sakit, nah, ini ada keanehan yang dialami oleh ibu ini. Apa keanehannya? Berlaku apa yang disampaikan oleh Allah di dalam Al-Quran, "Kami angkat tabir yang menghalangi pandangan mereka, dan mereka melihat kekuasaan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Apa? Anjo matanna, akkulle nacini' anjo anu mara'-maraenga. Yang tidak dilihat oleh kita saat ini, mungkin ini di antara kita, Pak, kalau di dalam masjid ada yang mendengarkan pengajian, ada jin ini bersama-sama dengan kita semuanya. Ikut sama kita, ada di rumahta. Ya. Dan jin itu, kalau jin Islam, ya, jin Islam sama dengan kita, ikut sholat dengan kita, berdoa, bahkan mendoakan kita. Punna baji' anjo sumpaeng bone ballatta, apa nakana Na'bita, "Nawwiru buyutakum bitilawatil Qur'an." Yang dimaksud oleh Nabi, cahayailah, terangilah rumahmu itu dengan bacaan Al-Quran. Yang dimaksud oleh Nabi, semua kebaikan-kebaikan itu akan masuk ke rumahta kalau biasaki di dalam rumahta baca Al-Quran. Datang jin, bukan jin kafir, teai setang battu, tapi jin Islam menjaga kita, menjaga anak-anak kita. Kalau mau ada jin kafir datang, naondangi, Pak, naondangi, Ibu. Itu yang disebut oleh Nabi, "Nawwiru buyutakum." Terangilah rumahmu dengan bitilawatil Quran, dengan bacaan Al-Quran. Teai tulisang Quran. Ulangi, Pak, Ibu. Punna nia' anne ri kamma-kammaya anne ri ballatta, bu'bu' memammi. Cabu' memammi. Teai tulisang Quran. Nitulisi' ri pulupeng, ri karattasa' kebo', nia' bentu' appele', nia' bentu' segitiga, ada bentuk mata, nampa nakana anjo beng sanrota, "Alle tannang ri timungang balla'nu." Hati-hati. Ia anne kammaya, teai jing Islam nantama', ingka jing se'rea, arenna jing setang. Kenapa? Karena kita berbuat musyrik. Percaya kepada tulisan. Niboli' ri timungang ballatta, ri pintu ballatta, nigentung ri pammakkanta, ya dende. Niboli' ri dompe'na bura'nenta. Sollanna anjo punna nginung kopi, tena nate'ne dudu kopinna. Nipasepe' ri kamae? Nipasepe' ri lacita. Laci apa? Laci tokota. Sollanna apa? Sollanna jai paballina. Hati-hati. Ini namanya perbuatan musyrik. Manna baji' sambayanta, tena kalla puasata, jai sidakkata, bajikki ri tau toata, ingka kipa'ruai Karaeng Allata'ala, neraka tempatnya, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Jadi punna nia' anu tattempe-tempele anjo ri ballatta, kiboya-boya sai. Hati-hati jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Jadi kata Rasulullah, yang menerangi rumah kita itu adalah bacaan Al-Qur'anta. Punna pai tangngissengaki ammaca, Ibu, Pak, kamma-kamma canggimi, suro malli tongki injo HP punna pai nia'. HP, nampa kiputara baji'-baji', nattinroki, attayangki anjo wattu, kiputaraki tu di HP-ta yang mengaji Al-Qur'an, pila-pilangngeri. Kenapa? Kata Allah, ya, "Fa idza quri'al Qur'ana fa ansitu, ya, wa ansitu lahu la'allakum turhamun." Apabila dibacakan Al-Quran kepada kalian, maka dengarkan baik-baik, pahami, kipilangngeri baji'-baji', la'allakum turhamun, supaya kalian menjadi orang yang beruntung. Baru paki mendengarkan Al-Quran, itu kita sudah dapat, ya, keberuntungan, apalagi punna kibacai, kibaca ri ballatta atau ri anne masigika. Sikali-kali paling baji' peng punna ri ballatta. Itu yang dimaksud oleh Rasulullah, nawwiru. Yang dimaksud dengan bercahaya rumahnya, bagus rumah tangganya. Suami istri akur. Suami istri mengerti, saling pengertian. Tale'bakke bese'-besere'. Punna bese'-besereki, tena na, tidak dia kasih dengar sama anak-anaknya, tidak dia kasih dengar tetangganya, apalagi melapor sama mantannya. Orang yang diterangi rumahnya, bagus hidupnya. Tena memang najai doe'na bura'nenna, ingka sannangi pa'mai'na, nasaba' bajiki ana'na, rajengi sambayang ana'na. Yang datang, yang tinggal sama dia adalah jin, jin Islam. Oh, yang senantiasa berdoa kepada Allah. Nange mantong injo ballatta injo jinga kasingaraki. Itu, Pak, jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Nah, lanjut sama ini ibu. Ya, pulangmi ke rumahnya itu di Tanete. Oh, jamaah, tentama rong ri balla'na. Nasaba' nampapi pakke'bu'na nacini' nania' ulara' lompo. Sanna' lompona. Nakana bura'nenna, "Eh, ma'na ngapa tena nunaung? Ngapa tena nuntama ri balla'?" Kana malla'-mallaka antama. Injo mae lompona injo ulara' kakkalu. Nakana bura'nenna, "Ulara' apa?" Nakana, "Injo ri timunganga. Nampa sanna' lompona ulunna." Bayangkan, Pak. Dibuka tabirnya yang tidak bisa dilihat oleh jin ini, tidak bisa melihat jin, dia bisa melihat jin. Jari naciniki ri timunganna nia' ulara'. Sanna' lompona. Dan itu jam berapa? Jam 3, jam 4. Kemudian attoaki antama ri pintu, ri jendelana, nacini'mi lalang. Sai luma'-lumara' anjo ciduka eja matanna, nampa lompo. Kamma le'baki bempe lengkara tong. Ya, nampa bodo-bodo. Nia' pong ca'di-ca'di. Ya, iaminjo kapang nikana tuyul. Nia' pong ca'di-ca'di. Sanna' ca'dina bodo-bodo. Nakana te antama, kana teja antama. Te antama. Jari anjo beng wattua tidak langsung masuk ke rumahnya. Ya, anjo bura'nenna naerai pe lampa. Napa'boyang ustaz. Nah, akhirnya ketemu itu ustaz, nisareji beng baca Quran, ini kita baca sebelum masuk rumah, sebelum masukki, ammotereki, nabaca injo tiga ayat, tiga kul, kul a'udzu birabbin nas, kul a'udzu birabbil falaq, kul huwallahu ahad. Ditambah ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian dikasih bacaan oleh ustadz itu bacaan ruqyah. Nabaca injo ri dallekang timunganna, begitu mendekati maghrib, Pak, Ibu sekalian, mulai lesang anjo. Ya, dan dia lihat irate ri pammakkanna, anjo ngaseng minjo mantang tannaba-nabaya tanja'na, tannaba-nabaya rupanna, nia' ulu bawang. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Ya. Akhirnya apa kajariang? Naerang minjo, Pak. Jadi dia, ini kisah nyata, punna tena kitappa' maki kuta'nangi. Nakke awalnya tena tong kutappa', ingka kukuta'nangi bura'nenna, nakana bura'nenna, "Iya kamma antu, Deng Haji." Temang tongi sulu' balla' punna nakaruemmo. Punna lalomo asaraka, nia' aseng mintu lumara' dallekang. Nia' asemmi, ero' antama' ri balla'. Sejak itu, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah, anne ibu, ya, mulai sholat subuh ngaji. Nah, sholat duhur angngaji tassike'de', asar angngaji. Punna namangngaribimo, pasti ngaji. Dia ulang-ulangi itu ayat-ayat ruqyah, sollanna tena nantama' anjo sumpaeng. Nah, itulah jin. Nah, ada satu lagi. Dan ini, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah, menjadi pelajaran untuk saya, untuk kita semuanya. Karena ini ibu pegawai di puskesmas. Anjo minjo ri puskesmaska, Pak, nacini'. Nia' warna le'leng, nia' warna kebo'. Tenaja nalompo nisa'rangku. Se're wattu injo ri UGD-a, a'nassa injo warna le'lenga. A'nassa injo warna le'lenga, apa injo warna le'leng? Accini' tau, lompo bangkenna, lompo bongganna, lompo battanna, lompo kalenna, le'leng tanja'na, sanna' botto'na. Sanna' jaina nacini'. Pantaranganna UGD-a, anjoeng ri UGD-a, sa'genna nai' palaponga nacini'. Sanging tau le'leng, naburungi anjo se'rea tau. Namatea. Ada orang sementara sakaratul maut, ya, sementara sakara-sakaraki, ammadammi, Pak, Ibu, ingka nibattui ri anu le'lenga sumpaeng, sanna' jaina anu le'leng. Naciniki apa? Naciniki. Nia' aseng minjo ejaya rupanna, la'bua giginna. Nia' aseng minjo sumpaeng. Nacini'mi injo sumpaeng uluang ri'ba'-ri'ba', nacini'mi injo anu kodia. Ilalang injo ri UGD-na puskesmaska. Ya, jangan misalnya kasih tahu puskesmas mana, gassing ka tabattuaki injoeng. Kan banyak puskesmas. Hah? Nah, akhirnya dia melihat, naciniki battu bella, "Ma'nassa apa minne?" Nah, dia bertanya kepada perawat yang lewat itu, "Angngapa injo ri UGD-a? Angngapa najai tau kucini'?" Nakana. Nakana, "Nia' tau kecelakaan, ingka rasai." Nia' tau kecelakaan, ingka rasai. Semi kapang rasanna? Tabe'. Angnginung je'ne' a'rere tanipallua. Kecelakaangi, nah, ammoterangi, nammoterangi, Pak. Sementara, iya injo, nakana injo beng perawat, kanjo ngaseng minjo bijanna ngarru', tena tong injo anrenrengangi sahada'na. Bayangkan. Nia', akhirnya nia' aseng injo le'lenga. Battu. Berarti aganna kapang injo sementara penjemputan tamu. Nah, bayangkan jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Nah, se're pole wattunna caritanga, anne UGD-a, sanging anu kebo' seng battu. Anu kebo'. Ya, cini' tau, sanging tau ga'ga nacini', sanging tau gammara' nacini'. A'baju kebo', tangkasa' bajunna, nampa bau', sanna' bau'na. Akkuta'nangi mae, karena warna keboki, nabattui naciniki. Nia' bebeng pung nene', nene'-nene'. Sementara sakaratul maut, sa'genna anjo moterang, ya, sanging tau baji' nacini' rupanna, ya, sanging tau ta'muri injo kira-kira ansambutki, sa'genna moterang anjo inene', akhirnya ini ibu bertanya sama cucunya, "Apanta anne, Nak?" Nakana, "Nenekku." Nakana, "Apa riolo najama nenetta?" Nakana, "Riolo ngajaraki ngaji." Jamaah sekalian dimuliakan. Ngajaraki ngaji ri balla', ngajaraki ngaji ri masigika. Nibattui injo sumpaeng ri anu keboka dijemput. Jamaah sekalian. Ya, ini menjadi pelajaran bagi kita semuanya. Nah, kita manusia ini diciptakan oleh Allah fi ahsani taqwim. Ya, dari bentuk yang paling bagus. karimenta lima, tolinta ga'ga, kamurunta rua kali'bonna, dalle' naung. Coba punna dalle' naiki. Nah, dari kamma-kammaya anne baji' injo, ingka punna wattu bosimi. Nah, na bajiki tannanna bawata, nia' giginta, simetris, tenga-tenga, antara ini ada mata kanan, mata kiri, alis kanan, alis kiri, ga'ga anne naung nicini', kemi punna ammakeki ba'ra ibu-ibuka, ammake siti, ammake calla', cantik dilihat. Laki-laki bagus rambutnya, fi ahsani taqwim, kata Allah. Kita ini diciptakan oleh Allah dengan sebaik-baiknya bentuk. Ya, itu kenikmatan yang luar biasa, Pak. Sisala injo sumpaeng nikanaya bangsa jin. Atau ada makhluknya Allah selain manusia, selain jin, nia' tong nikana olo'-olo'. Ada hewan. Ya, kiciniki minjo tanja'na kapang olo'-oloka. Bahkan ya nia' antu olo'-olo' a'jari langganangi punna larro taua. Tanja'na ko. Hah? Karena olo'-olo'. Allah menciptakan hewan, kamma injo tanja'na, appa' bangkenna atau nia' rua bangkenna, nia' tong tena nisseng kamai bangkeng, kamai lima, dikasih otak, tapi berbeda dengan manusia. Manusia dikasih otak dan dikasih pikiran, akkulle pikkiri'. Ingka olo'-oloka? Tidak. Nah, makanya kita manusia ini adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah fi ahsani taqwim. Kita ini sebaik-baik, ya, sebaik-baik penciptaan. Nah, ini yang kita harus syukuri. Ya, maka rua kisukkuria, Pak, Ibu. Nah, tabe'. Inilah yang diberikan oleh Allah kepada kita, satu pintu nikmat yang luar biasa. Apa itu nikmatnya? Nah, ada di tempat seperti ini. Nia'ki ri masigika, le'baki barajama, le'baki barajama, assikkiriki, sambayang sunnaki, le'baki sambayang sunna, nia'ki mempo, sipitangngarriki anne, nia'ki ammempo baji'-baji', sannang appilangngeri, inilah kenikmatan yang tidak semua orang tahu bahwa ini adalah nikmat yang paling baik diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punna nia'ki ri anu kammaya anne, Pak, Ibu, ya, nia'ki ammempo sannang, nia' ri dallekang, appilajaraki baji'-baji', appilangngeri baji'-baji', inilah kenikmatan yang luar biasa. Akkulleki aja angngintengang sambayanta, kijagai lima wattunta untuk datang ke masjid, salat berjamaah, inimi kenikmatan yang sebenar-benarnya kenikmatan, Pak, Ibu. Bukan kenikmatan yang lain. Nah, cuma, nah, siba'gang katte rupataua, sari'battanta mengukur kenikmatannya Allah itu dengan apa? Doe'. Dengan apa? Balla'. Dengan apa? Oto yareka montoro'. Apalagi jabatan. Ya, jaimi kicini' anne, a'rappomi tiang listrika. Di? Kamma-kamma anne te poko'-pokoka bawang a'rappo niasemmi. Iya, tiang listrik, tiang talipong. Ya. Ada juga orang yang memandang bahwa kenikmatan itu dengan jabatan, tinggi pangka'na. Punna make baju keki kammanne, nia' ta'doleng-doleng irate. Ya, itu kamma Pak Rizal. Terus nia' anne gambara' biseang. Biasa kicini' injo gambara' biseang. Nah, gambara' pinisi, nampa nia' bintang, nia' penrinni. Ya, nia' pirateng rinni. Ya, padahal teaji bulaeng ini, mingka sanna' battala'na. Ada orang yang memandang kenikmatan Allah itu dengan jabatan. Tapi lebih banyak orang yang memandang kenikmatan itu dengan harta. Apakah salah? Tidak salah, Pak. Karena kita juga di dunia ini diharuskan oleh Allah menyeimbangkan antara kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Kita ini harus bekerja. Kita ini harus punya harta. Kenapa harus punya harta? Kalau bisa kaya sekalian, Pak. Kiajari anak-anatta, cucunta untuk bisa punya harta dan kaya. Kenapa? Karena kita umat Islam ada kewajiban berzakat. Kan lima rukun Islam. Salah satunya adalah zakat. Punna tena barang-baranta, tena doetta, tena panggappa-gappanta, apa yang bisa dizakatkan? Apa coba? Anne bola matanta nanizakatkan? Tidak mungkin. Tolinta? Tidak mungkin. Makanya kita dalam berpikir kenikmatan itu, yaitu adalah kenikmatan yang, ya, harus juga ada dunianya. Jangan juga akhirat terus. Sanging akhirat naondang, nakaluppai duniana, padahal nia' bainenna siagang ana'na parallu berasa. Parallu kanre. Nia' bainenna parallu dinafkahi. Sanging akhirat naondang. Ini juga tidak bagus, Pak. Bahkan nakana, "Karaeng Allata'ala injo angngurusuki anakku siagang bainengku." Ya, battumi injo mae lampa bulang-bulang, ammotereki, ipantarang ngasemmi bajunna. Kita ini harus seimbang. Memandang kenikmatan Allah itu, yaitu harus seimbang dunianya dan akhiratnya. Battuang kana, parallui baji' tallasatta ri tompo'na anne linoa, ya, bagus ini, ya, bajiki panggappa-gappanta untuk makan, minum untuk kalenta, untuk bainenta, untuk anak-anatta. Kemudian sikolanna anak-anatta, kebutuhan dasarta. Yang kedua, ada tabunganta. Punna nia' la'binna, harus bayar zakat. Berarti kita bisa bermanfaat. Kenapa harus cukup itu semuanya? Sollanna punna sambayangki tena najai pikkiranta. Nampaki ammuang takabbere', Allahu Akbar. Ri balla'. Nania' makkatto-katto Adira, Kredit Plus. Terganggu sambayanta. Nakke minjo mae patagi-tagi anua. Patagi-tagi apa arenna? Apa seng arenna anjo anu kanre Jawaya? Borkang. Patagi-tagi pancia, mas-mas. Allo-allo battu. Tapi kalau bisa kita bayar, kalau ada hartata kan enak, lunas semuanya, sekolahnya anak-anatta. Kakodi punna sementara doaki ri Karaeng Allata'ala, nataganggu injo mae pikkiranta. Sementara sambayangki, na tenamo nahusu' gara-gara tenapa nabayara sikola anatta, tena sapatunna anatta. Berarti harus seimbang antara dunia dan akhirat. Dan kita mencari nafkah di dunia ini, nah, ini satu prinsipnya, bahwa jabatan yang kita miliki, harta yang kita miliki, yang kita kumpulkan di dunia, pertama, harus bermanfaat untuk akhirat kita di masa yang akan datang. Gara-gara hartata, jai sidakkata, akkulleki lampa a'ji, ya, kita bayar zakat, menyempurnakan rukun Islam, nah, ini yang bagus. Ya. Pertama, hartata ini yang kita kumpulkan di dunia harus menjadi wasilah kebaikan untuk kehidupan kita di kehidupan kita selanjutnya setelah dunia. Apa itu? Jadi dari kita ini kan dari alam rahim. Alam ruh dulu, Ibu, Pak. Dari alam ruh nipakkumpuluki anne nyawata, ruh namanya. Setelah nipakkumpulu, nipalessokki mange ri alam rahim. Bentuknya punna nacinika mata, anne battanna ammatta. Dikandung kita selama 9 bulan. Tapi sebenarnya kita itu ada di alam rahimnya mamatta. Setelah dari alam rahim kurang lebih 9 bulan, maka kita pindah alam, namanya alam dunia. Iaminne. Nia' masigi, sambayangki, pengajian, nia' boyaki jama-jamang, nia' ballatta, nia' bainenta, nia' bura'nenta, nia' anatta. Ya, itu alam dunia. Nia' tetanggata. Di alam dunia masih ada lagi selanjutnya. Kenapa? Karena dunia ini, kata Nabi, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Anne linoa tampa'na lamung-lamunga. Ya, lamung-lamungki anne, Pak, Ibu. Ya. Le'baki kilamung asenta ri wattu kamma-kammaya anne niusahai nakkulle antekamma carana nakkulle timbo. Niapai? Nikompai. Setengah matemi ibu-ibu ka. Nakana beng bapa'-bapaka nikompai anne ka eroki angnganre. Nakana tong ibu-ibu ka, "Apa nanipallu? Apa nakipake pallu? Ka tena gas." Pake asengi kompa. Nangkemi ibu ka protes. Saya mami jo kompana najagai, katte nakaluppai maki. Nah. Dan begitu dunia, Pak. Di musim kemarau seperti ini, niusahain jo sumpaeng lamung-lamunganta. Bayangkan nijagai kompana, nipa'boyangi gas. Lampaki mange-mange boya gas, attula' gas. Kaimi pole sanna' ka'jala'na. Ikatte bapa'-bapaka sigappa maki ibu-ibu ka ri tokoa. Anjami pe'besere' bapa'-bapa' ibu-ibu gara-gara gas. Dan itulah dunia juga seperti itu, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Untuk mendapatkan tanaman yang bagus, nabaji' bulere'na anjo sumpaeng asenta, ka haruspi baji' je'ne'na. Baji' je'ne'na, punna baji' je'ne'na, bajiki nipupu'. Punna anu mara apa nanipupu'? Tena nakkanre anjo pupuka, rugi jaki. Maka dunia ini, kata Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Anne linoa a'jari tampatta lamung-lamung. Nah, datang musim hujan. Jadi dudu seng je'ne'na. Niatoroki seng je'ne'na, lo'loroko tettere'. Jadi punna bosi terus, kebanjirangi seng. Anne takkala tena seng je'ne'. Begitulah dunia, Pak, cobaannya. Harus kita lewati, harus kita bertahan. Ya, untuk apa? Al-akhirah, mazra'atul akhirah. Untuk kita petik nanti hasilnya apa yang kita lakukan di dunia ini, apa injo? Sambayanta, puasata, sidakka sakkatta, nai haji umrata, kemudian apa? Hubunganta sama manusia. Bajikki ri paranta rupa tau, baji' kana, baji' ampe, baji' pa'mai', baji' dakka, akhirnya nikanaki baji' areng, bajikki ri Karaeng Allata'ala, bajikki ri paranta rupa tau, nanti inilah tanaman yang akan kita petik di akhirat nanti. Tapi sebelum akhirat, ingat, ada sebelumnya, sebelum akhirat. Apa? Nah, punna kattomi nyawata, tenamo nappasatta, sisa'lami nyawata siagang kalenta, maka perintah Nabi ada empat kewajiban kepada orang yang sudah mati. Kewajibannya orang yang masih hidup. Yang pertama dimandikan, yang kedua dikafani, yang ketiga disolati, yang keempat dikubur. Maka kubur itu menjadi pintu kita ke mana? Ke alam selanjutnya, namanya alam barzah. Atau biasa nisa'bu katte alam kubur. Sahabat bertanya kepada Nabiullah, "Apakah betul itu ada yang namanya siksa kubur?" Apa nakana Nabita? Kana, "Pilangngeri mako, punna bangngi nania' kongkong appiraung." Berarti anjing itu sementara mendengar apa yang terjadi di dalam tanah. Dibuktikan secara ilmiah, Pak. Anjing itu salah satu hewan yang diberikan kelebihan oleh Allah, teai matanna, ingka ka'murunna, siagang tolinna. Ciniki sai injo anjing pelacaka, matanna napake, teai. Apanna? Ka'murunna. Ya, itu anjing pelacak. Karena dia bisa mencium yang jauh di bawah tanah. Dia bisa mendengar apa yang sedang terjadi. Termasuk kelelawar diberikan pendengaran ultrasonik. Anjing yang paling dekat sama kita, akkulle nalangngere' kira-kira apa kajariang irawa ri kuburu'na anjo pung tau. Nah, itu kata Rasulullah membuktikan bahwa siksa kubur itu ada. Nah, maka jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah, Isami kapang, di? Ya. Nah, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah, nah, kembali lagi bahwa kenikmatan yang Allah berikan kepada kita semuanya ini, pertama, Kenikmatan yang pertama adalah kenikmatan yang sudah pasti Allah berikan. Manna tinroki ri balla', manna tenaki anjama apa-apa, pasti niaki nasareangki Karaeng Allata'ala. Apa anjo? Contoh, attinroki ri balla', ingka nappasatta assulu' antama injai, udara ini masih gratis. Atau tinroki, a'ngangaki, na anjo ri palaponta nia' cacca ammalo, na kira-kira punna kapurusangi naero' a'jambang, napaski ri bawata, mingka kan napalekko Allata'ala, kan teako antongi jambang pas ri bawana. Nah, itu kenikmatan, Pak. Ambangungki nai' ammilla' matanta, itu kenikmatan. Itu pasti kita dapatkan. Ana'-anatta cara'deki, pasti kita dapatkan. Tapi ada kenikmatan yang kedua, niboyapi, niusahaipi. Ya, berjuang paki. Niboya mantompi, assongo' paki nampa nigappai. Nah, itulah salah satunya adalah kenikmatan harta. Ataukah kenikmatan yang bukan hanya harta, yang tadi saya sampaikan, angkana anne apa kiusahai ri linoa, a'jari lamung-lamunta, sallang bajiki ri allo ri boko di akhiratta. Battuangkana ada kenikmatan yang kita kejar untuk ini. Kenikmatan apakah itu? Inilah menghadiri pengajian seperti ini, Pak. Ka beru pi anne nilaksanakan ammotere' anne setelah Covid ri anne masigitta, ya, ka'dekka anjo akkulle nacini' mata apa nasareangki Karaeng Allata'ala. Kamanna jinga lagi takkullea kicini', apalagi pahala, apalagi, ya, apalagi balasan yang diberikan oleh Allah. Ka'dekka Karaeng Allata'ala nakana, barang siapa yang rajin pergi pengajian setiap malam minggu, akan mendapatkan mobil Alphard. Tepeki alata pa'desamo. Ya, atau pa'dusung, kana kamma anjo. Ai, poloki masigika. Yang mendapatkan, ya, kulkas 10 pintu. Namanya niboli. Ya. Diumumkan. Mendapatkan yang malas-malas sedikit, mendapatkan rice cooker. Te maki rice cooker. Ya, dispenser mo siagang setrika. Niaseng itu battu ibu-ibu ka pengajian, ingka adele'na Karaeng Allata'ala, Pak. Anjo nasareangki Karaeng Allata'ala, teai mata ulunta anciniki, tapi mata keimanan kita. Kita hadir ke tempat ini, kibokoi ballatta, kibokoi anu sipaka, kibokoi kopinta, kanre-kanreanta, kibokoi kanreta, nampa niaki sannang mempo appilangngeri ri anne pengajianga setiap minggu, setiap malam minggu, Pak. Inilah pintu kenikmatan yang luar biasa Allah berikan. Nakana Na'bita, "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Barang siapa umatku, kaumku, berkumpul fi baitin, di rumah, min buyutillah, di rumah-rumah Allah, ini balla'na Karaeng Allata'ala, Pak, masigi. Ini masigika, ini rumahnya Allah. Min buyutillah illa nazalat alaihimus sakinah. Mereka yang datang, mereka yang hadiri pengajian, Allah turunkan kepada mereka as-sakinah, ketenangan, kesannangan nyawa. Apa anjo sannangi nyawata? Baji' dalletta, satu. Yang kedua, baji' ana'-anatta, baji' bura'nenta, baji' bainenta, baji' panggappa-gappanta, ya. Nampa sannang nyawata, itu yang kita cari di dunia, Pak, Ibu. Nia' tong tau, ga'ga bainenna, jai otona, pore balla'na, ana'na sekolah di luar negeri. Tena nasallo kamma anjo nisambeai bajunna. Warna apa? Warna orange. Tulisan apa? Tahanang KPK. Ya. Oh iya, pai, tena kusa'bu arenna bela. Ika jai, jai sebelumna. Ja. Nia' tong tinggi pangka'na, ya, nia' tommo poeng kalau dari gelar akademiknya profesor, ingka nipapake tongi. Yang kita inginkan dengan harta yang kita miliki adalah as-sakinah, Pak, as-sakinah, ketenangan hidup. Yang dimaksud dengan tenang itu selalu merasa cukup, ganna' minne jaimi. Punna pae nia' nausahai na tena nagappai, tetapki sannang nyawana. Apa pae? Le'ba' tomma usaha. Yang salah itu kalau tidak diusahai sama sekali. Antamaki caleg, ero' jari anggota dewan, patena balihona. Nakke, ya, sallang ri bokopi nakke balihoku. Tamaki. Ingka tena. Tena nausahai. Anjang terusji ri balla'na. Dikenal atau tidak? Ya paling ya tau anjo ngissengi. Tidak bisa, Pak, Ibu. Eroki acara, eroki cara'de ana'na. Ingka tena, tale'bakke najagai sikolanna. Tale'bakke natoa-toa apa tong anjo bo'bo'na. Eroki beng tama ri suruga, didoakan sama anaknya supaya anak soleh, ingka tale'bakke nasuro mae ngaji ana'na. Bahkan punna nia' pembayaran TPA-na ana'na, nakana, "Edede, indo gurunnu balala doe'." Bahkan, Pak, Ibu sekalian dirahmati oleh Allah. Ya, makanya, ya, ini yang kemudian kita ingin lakukan dengan hadirnya kita pengajian seperti ini setiap malam Minggu, Pak. Itu, mata batinta yang lihat Allah berikan as-sakinah, wa nazalat alaihimus sakinah, wa ghasyiyat-humur rahmah, nakana Nabita. Selain diberikan ketenangan, diturunkan rahmat kepada kita semuanya ini, Pak. Insya Allah. Banyak lagi keutamaan di saat kita bisa menghadiri pengajian, jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan sampai akhir hayat kita, nacabu' nyawata Karaeng Allata'ala, meninggalkan dunia ini, kita selalu di dalam ibadah, insya Allah. Kijagai sambayang lima wattuta. Ya, punna nia' musunta, maki appala' popporo' tettere'. Manna ia ampa'risi nyawata, Ibu. Le'baki napakkanai, le'baki apa, ikattemo battu. Teaki attayangi. Ini yang paling dicintai oleh Allah, perbuatan seperti ini. Nasaba' tena nisseng injo matea. Ya, sollanna injo ri subangngiangang kodong ri pammase. Padahal ana' tau lolo. Apalagi inne punna kikasi'-kasia'mi, Ibu. Di, motereki ri balla', accarammengke najaimi uyu' kebotta. Jaimi kebo' uyutta. Ai, mani-mani mintu. Alleki simer tettere'. Akkullejaki simer, ingka takkulleki simer le'leng. Simer le'leng itu haram. Yang boleh itu yang henna, merah, pirang. Ingka teaki pirang dudu, gassing kana-kana seng taua janda. Jamaah sekalian dimuliakan oleh Allah. Isami kapang, di? Nah, mudah-mudahan kehadiran kita semuanya ini menjadi semangat yang baru, ya, untuk menghadiri pengajian-pengajian seperti ini, terutama ikatte ibu-ibu ka, di, terutama ikatte ibu-ibu ka. Ka nanitongko'mi stadionga. Saya akhiri tausiah kita pada malam hari ini. Kipammopporang apa gassingka nia' kana-kanangku, Ibu, tacoco ri pa'maitta, kita saling mengingatkan, watawasau bil haqqi, watawasau bis sabar. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi diri saya pribadi, termasuk kepada jemaah sekalian, dan mudah-mudahan Allah menjaga kita di dalam ibadah sampai akhir hayat kita, dan Allah memasukkan kita ke dalam surga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.